Train station pan ding kan inlawt ṭan mek a. Hi nupui ruol hin an mi ngai tawl nin pasal han hung tla tawl a hi. Hi Barnaba khom hin nu hung tla dang dang hi. Kei khom hi. Hi mi hung tla ni hi, vawizan tieng chu hi. Mi hung tla lai hin. Hi kan inlawt mek a. Romeo, tun lei partner ding hmu ta am a ni? Partner ding nei ni su. Hi hi. Hi khom hin. Ṭha ta. Sakawrdai ka hung sung pua ding hi lukhum thar ka nei a, kei khom vawisun hin lukhum thar ka lak a. Tua tum chu pui deuin bei tum a na hi. Tuin kan inlawt mek. Bus-in train station pan kan ta. Sairang Express-a. Hi bus-in. Utupa ri ka hung tla ve naw che ei mata. Hung tla thei naw che maw. Im, phur le tam? Dawra la lut a. Phur ho ta. Phur e. Lawmman pakhat nai chu lak a thum an naw. Phur phot ding lak naw khan maw. Lak ngei ngei ding. Lak ngei ngei ding. Ka phur e um ho ni. Tiro. Bikin bawl la ding aw. Hi pastor pa hi. Lawm hung tla tawl a ni hi. Reverend R Lalṭanpuia. Hi motor le. Hung dek nasa. Hi tuin an lut ṭan tawl mek. San chu traffic jam mi nang chun chu hi lai hi. Ti naw tieng hin let thei ni lei hin. Khawmpuia fe ding po lut ro le. Sairengpui. Pastor hai te dain zan fe ding. Ani dar 9. Hi vawizan tu nu han fel thei khawp el hi. Pa han min tla tawl a hi. Pastor nu roi. Ei sa tawl maw. Ei dam tawl an naw. Nakie le train-a chu takin CCTV camera an buk ding a. Hi chung par tu hin train station kan pan tum mek. Sairang Express, Guwahati to Sairang, Sairang to Sakawrdai. Bei tang ding. Inkhawmpui sunga hi ka partner ding nai. Inkhawmpui sunga ka partner ding. Hi bus-in kan fe suk tum mek a, train station tieng. Kan la zuk inghak met a nih. Tun pastor pan ṭawngṭaina a ni ta. Ṭawngṭaina hun ei nei ding a na chu hma chun bau khat bau ni lei ṭawng vat ka tih. Hi Guwahati ICI Christian Ṭhalai Pawl hminga fe suk ei ni ding a na. Mi lai ei khawsak dan hai khawm mawi sien la. Thil dangin, inrui thei thil dam an naw le thil dang dangin mi chawk buoi naw sien la ti kha ei nuom tak a nih. Ei kohran hming hi nangni in hang suk ṭha, in hang suk siet thei a ni a. Chuleiin chun kohran ai aw, kohran darthlalang in ni ding a ni leiin fimkhur takin hang um unla, lawmman khawm la ding, la ngei dingin ditsakna ka inhlan cheu ni sien la. Iengkima Pathien, Krista ta dinga ṭhalai ni ti hrein Pathien thu ang takin nun ei hang hmang tum ding a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina hun hang hmang ka tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaia mi lunginsiettu, vawisun hun ṭha